Sìm Sìonta agus an Nigheadaireachd le Tony Mitten agus Mandy Doyle. Bha Sìm Sìonta tric a' dèanamh gheasan. Bhiodh Luchag, a charaid, ga chuideachadh. Bha leabhar gheasan aig Sìm, ach bhiodh e tric a' dol ceàrr. Aon latha, bha Sìm airson an nigheadaireachd a chur air an ròp. "Suas air an ròp sibh," thuirt Sìm. "Abracadabra," thuirt Sìm, "suas sibh." "Suas sibh a-nis," thuirt Sìm. "Suas, suas," thuirt Luchag, "suas air an ròp." "Cuidich mi," thuirt Sìm. Cha tèid an nigheadaireachd air an ròp. "Briogais, stocainn," thuirt Luchag, "abracadabra, suas air an ròp sibh." "Briogais, stocainn, geansaidh," thuirt Sìm, "tha an nigheadaireachd a' cluich." Leum stocainn air Sìm agus leum lèine air Luchag. "Stad, stad," thuirt Sìm, "abracadabra, suas air an ròp sibh." Leum an nigheadaireachd air an ròp. "Cuidich mi," thuirt Sìm, "tha Luchag air an ròp a-nis." An deireadh.